Adol heddwch ar 20 o'r mis yma. I fod y Sul cynt yn meddwl am ac yn cael y thema heddwch ar gyfer yn gwasanaeth. Mae'n alwad i addoli cyn i ni ganu emyn, os gallwch chi ymateb fel yn y gweddiau i gyd gyda'r sgrifen sydd wedi ddio, os ydych chi'n gallu weld o. O Dduw, yrwyd yn ein galw yma, gyda addoli di. Yrwyd yn ein galw yma, mwyn cael cip ar y fan lle mae heddwch a chyfiawnder yn ymgusanu. Yrwyd yn ein galw ni yma, i hau ac i fedi cynheuaf o heddwch. Bydde bendith Duw ar yn hoedfa ni y bore yma. Rwch i ni ganu i ddechrau rhif yr emyn 242. 242. Doed y deyrnas nefel dad, yn gweddi dair ar ran pob blad, dyfodiad hon i galon dyn, a ddwg genhedloedd byd yn un. 242. Falle bod gennych chi lun yn y fan yna. Wedi dod o hyd i lun yr wythnos diwethaf yma, mi welwn ni o, gawn ni gyfle i weld o eto. Llun o 2 filwr yn cofleidio. Llun sydd wedi achosi tramgwydd mawr i bobl ledled y byd, oherwydd y posibilrwydd bod posib cael cyngor ar hyn o bryd yn sefyllfa ofnadwy sydd yn bodoli i Wcrain a Rwsia. Mae'r llun na filwr o Rwsia a milwr o Wcrain wedi'w beintio ar ochr wal wag yn Sydney yn Awstralia wedi achosi gymaint o dramgwydd i bobl, fel bod nhw wedi gorfod i beintio fo allan felly, i beintio fo i ffwrdd. Ac meddwl am yr tramgwydd yna, y mae heddwch ac mae cymod yn gallu i godi.
Ac mi glywn ni ddarlleniadau o Salm 85 i gochwyn, sydd yn sôn am gariad a chyfiawnder, a gras a heddwch yn cofleidio, yn ymgusanu ac yn cofleidio'n byd ninau. Ac yna mi wnawn ni ddarllen o'r adnodau hynny sy'n gyfarwydd i ni gyd yn y gwynfydau efo'n gilydd. Glywn ni, diolch yn fawr i ti Enid am ddarllen yn y cyfer. Fi Salm 85. O arglwydd i ystrigaro wrth dy dir, at berais lwyddiant i Jacob. Maddeuais gamwedd dy bobl a dileu eu holl bechwodau. Tynnais dy ddigofaint yn ôl a throiodd i wrth dy lyd mawr. Adfer ni eto o ddiwen iachawdwriaeth, a rhoheibio dy dicder tuag atom. A fyddi di'n digio ffim am byth ac yn dal dig atom am genedlaethau? Ond ni fyddi'n ein hadfywio eto mwyn i'th bobl a wenhau ynot. Dangos i ni dy ffyddlondeb o arglwydd a rhod y waredigaeth i ni. Fydde di mi glywed yr hyn a lefar ar arglwydd yw, oherwydd bydd yn cyhoeddi heddwch i'w bobl ac i'w ffyddloniaid, ac i'r rhai uniawn o galon. Yn wir, y mae ei waredigaeth yn agos at y rhai sy'n ei ofni, fel bod gogoniant yn aros yn ein tir. Bydd teyrngarwch a ffyddlondeb yn cyfarfod, a chyfiawnder a heddwch yn cusanu ei gilydd. Bydd ffyddlondeb yn tarddu o'r ddaear, a chyfiawnder yn edrych i lawr o'r nefoedd. Bydd yr arglwydd yn rhoi daioni, a'n tir yn rhoi ei gnwd. Bydd cyfiawnder yn mynd o'i flaen, a heddwch yn dilyn yn ôl ei droed. Os allwn ni ddal y sgrin i fyny, mi wnawn ni ddarllen efo'n gilydd yr adnodau cyfarwydd hynny o'r gwynfydau, lle mae'r arglwydd Iesu yn rhoi i ni weledigaeth o'r deyrnas yma sydd yn dod wrth i ni dderbyn i deyrnasiad o. A hynny'n effeithio ar pob rhan o'n byw ni ac yn bendithio ni'n wir wrth i ni ddilyn llwybr tangnefedd a'i lwybrau ef ei hun. Ddawn ni ddechrau o ddechrau penod 5, os gallwch chi weld y geiriau darllenwch hefo mi. Pan welodd Iesu tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanerch a'i dysgu fel hyn. Gwyneu byd yr rhai sy'n glodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyneu byd yr rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy ei cysuro. Gwyneu byd yr rhai addrwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddaear. Gwyneu byd yr rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyneu byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyneu byd yr rhai pyr ei calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyneu byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Gwyneu byd yr rhai a ridwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwneich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlid, ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn, om hachos i. A wenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir yr ermydwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Neu byd y tangnefeddwyr,
hwnnw'n perthyn yng nghanol y gwynfydau, oherwydd cant ei galw'n blant i ddiw. Derbyn Duw yn dad i ni, wrth i ni wneud derbyn ei heddwch ef a gwneud ei heddwch ef hefyd yn ein byd ni. I ganw ni emyn ymhellach 205, lle mae Gwilym Hiraethog yn dal gafel yn y ddelwedd yma, o ras a chariad. O gyfiawnder pur a heddwch yn ymgusanu ac yn cofleidio'n euog byd ninnau. Felly rhif yr emyn 205, dyma gariad galymoroedd osturiaethau fel y llu. Trosog bywyd pur yn marw i brynu'n bywyd ni. Fi all beidio chofio amdano, fi all beidio ffreithu glod, dyma gariad na dan anodd, tra bo nefoedd wen yn bod. 205. Gawn ni gyfnod o weddi, weddi o gyd sefyll sydd gennym ni, gweddiau wedi paratoi gan Gymdeithas y Cymod yn Mhrydain, Fellowship of Reconciliation, gan gofio yr pethau hynny sydd ar flaen yn meddwl ninnau yn ystod y dyddiau hyn hefyd. Ydych chi Trevor a Margaret, dwi'n meddwl, am arwain efo'r gweddi. Gweddiau o gyd sefyll, yr arglwydd i'w fy ngoleuni am gwaredigaeth, rhag pwy yr ofnaf. Fel tangnefeddwyr Duw, yr ydym yn gweddio dros ac am heddwch neu'n heglwys, ein byd a thros ein hunain a'n gilydd,
Dduw heddwch, bydde di dy ysbryd glân di fod yn arwain ein gweddiau. Gweddiwn dros unoliaeth y greadigaeth, y byddwn yn canfod ffyrdd o fyw yn ysgafnach ar y ddeiar ac ymateb i gri pobl. Ni allan nhw fyw mewn diogelwch oherwydd yr hinsawdd sy'n newid. Gweddiwn yn arbennig dros bobl Pakistan yn byw gyda llifogydd digynsail, a ffermwyr sydd a'u cynheuaf wedi gwewo dan yr haul crasboeth. Ysbrydola, a nertha ni fod yn gryfryngau dros newid, yn llawn tosteri a chroeso. Dduw, clyw ein gweddi, teyrnas dduw, ond mewn ni yma. Byddiwn dros heddwch ymysg y cenhedloedd a phobloedd y ddaear. Yn arbennig fe weddiwn dros bobloedd ac arweinwyr Wcrain a Rwsia. Bydde di ti ein harwain oll yn ffyrdd tangnefedd, gan doddi ein harfau'r rhyfel yn offer gardd mwyn cynnal a chreu harddwch yn ein byd. Roedd o'i ffineb a dewrder i arweinwyr y cenhedloedd i droi oddi wrth a rhoi'r gorau i'w paratoadau at rhyfel. Bydde di dy ysbrydoli trafodaethau heddwch, fel y gall cyfiawnder a heddwch ymgusanu. Dduw, clyw ein gweddi, teyrnas Dduw ond mewn ni. Gweddiwn dros heddwch yn dy eglwys. Bydde di bobl adnabod dy gariad a'r gyfiawnder yn ôl y ffordd rydym ni'n byw. Helpa ni i osod ein grym o'r neilltu ac i adnabod dy sbarc dwyfol a'r alwad di ym mhob person. Dduw, clyw ein gweddi, teyrnas Dduw ond mewn ni yma. Gweddiwn dros y rhai y gwyddom eu henwau. Dioddefwyr anghyfiawnder. Dros bawb sy'n dioddef ran y corff, y meddwl a'r ysbryd. Dros bawb sy'n galaru. Dros deulu a gweithwyr sy'n galaru colli, y Frenhines Elizabeth. A phawb mae cholli wedi agor clwyfau galaryd. Bydde ti ddod a chyfanrwy mewn corff, meddwl ac ysbryd. Dduw, clyw ein gweddi, teyrnas Dduw ond mewn ni yma. Byddiwn drosom ein hunain, a byddwn yn dod i ddeall ein rhan unai, yn ddiarwybod, mewn sefyllfaoedd o ormes a thrais. Arwain ni i fod yn dangneddedwyr, i roi heddwch ar waith, ac i fyw bywydau o gyfiawnder a thosteri. Dduw, clyw ein gweddi, teyrnas Dduw ond mewn ni yma. Cyflwynwn ein gweddiau yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, am dysgodd ei weddio. Ein tad, y hwnnwyd yn sancteiddiad deled ddynas, meled gyrchus, megis yn ynnydd, felly ar y ddeall. Roedd ni heddiw ein barad yn yno, a maddau ni Fel meddylwn yma yn deledu, ac nac arwain ni o ddodgaeth, beth yw'r gwaed ni gan ei seilio ti o ddinas, a'r gwynt, yn oes ystod. Amen.
Diolch yn fawr. Natgoffa chi sawl waith Cymdeithas y Cymod, gwaith yna yng Nghymru o sefydlu Academi Heddwch o'r dyhead sydd yng Nghymru i fod yn arwain llwybrau gwahanol ac i fod yn creu cymdeithas sydd yn parchu ac yn hyrwyddo heddwch a gwlad felly sydd yn heddychol ac yn croesawu ffoduriaeth yn ogystal yn wlad o noddfa a chroeso i'r rhai sydd yn gorfod ymadel a'i gwledydd eu hunain. Ewn ni ganu emyn ymhellach 867. 867. Ydych chi'n gyfarwydd ar emyn? Erbyn hyn, da ni wedi chanu hi o'r blaen. Heddwch ar ddaear lawr, gan ddechrau'n mynghalon ni. Heddwch ar ddaear lawr yr hedd a fwriadwyd i ni. Dyw'n da trigarog, brodyr oll i ni. Cerddwn oll gyda'n gilydd mewn hedd a harmoni. Gan y diweddar Harry Williams, ac wedi dod ar draws dipyn o'i waith yn ddiweddar hefyd. Gwaith ar byd natur wedi gyhoeddi gan Gymdeithas Edward Llwyd. Hefyd parchedig yr adar rhai o sgrifef yn ar byd natur a sylwi ar yr adar. Mae'n siŵr os bysach chi'n hoffi copio'r gyfrol, fysa enni wedi gallu cael gafel drwy Gymdeithas Edward Llwyd marwolwg. Tabernacl y Mangor. Ac yn daid i un o'n ffrindiau ni ac yn perthyn i'ch chwaer yng Nghyfraith gynt Hywel. Ganwn ni felly rhif 867. Heddwch ar ddaear lawr, dyna'n dyhead ni. A'r emyn yn sôn am ddechrau lle rydyn ni, dechrau hefo'n halon ni. Beth ydy'r dyhead sydd yn yn calonau ni? Ac mae'n rhyfedd yn dydi. Bod yna ddyhead rwsyd, da ni wedi'n creu ar gyfer heddwch, ac ar gyfer i fwynhau o, nid ar gyfer anghydfod.
ni'n cael yn atgoffa o'r gair anodd hywyn yn ystod y cyfnod clo pan oedden ni'n cael gair y dydd, neu Duw, nid Duw anrefn ond Duw trefn sydd ganddo ni. Duw sydd yn caru heddwch. Ac am yw bobl Duw mewn heddwch ar ddaear lawr. Ac felly mae yna ddyhead ynom ni am hynny. Ac mae'r darlun yna sydd yn y Salm yn darlun o fyd dan bendith yr arglwydd. O fyd lle mae cyfiawnder a heddwch yn ymgofleidio, yn ymgusanu a'i gilydd. Lle mae pethau'n iawn yn yn byd ni. Ac mae'n gymaint o'r darluniau hynny yn cael ei arwyddo yn bendith i ni drwy'r ysgrythurau. Ni'n cofio bod Moses yn Deuteronomium wedi dweud wrth y bobl sut oedd llwybr, pa fath o beth oedd llwybr bendith. Ac mae llwybr o ganlyn yr arglwydd a disgwyl wrth yr arglwydd. Ac i ddyddhau iddo oedd yn dwyn y bendith yna i bobl genedl ar y pryd. Ac mi roedd disgyn oddi wrtho fo anwybyddu ei lais yn mynd i ddod ag ofidiau ac enyn llid yr arglwydd. Mae'r sawl sy'n byw yn ffordd tangnefedd ac yn rhodio'n dlawd ei ysbryd yn galaru am y byd yr ydyn ni yn byw ynddo fo. Yn addwyn gyda'r rhai dyn ni'n cyd-fyw â nhw, yn awynu ac yn sychedu am gyfiawnder Duw ei hun, yn rhannu ei dreigaredd, yn ceisio purdeb yn ei galon, yn gwneud tangnefedd. Ac hynny'n cael ei yn croesi llwybrau, yn croesi, yn groes i'r hyn yma'r byd yn ei wneud ei hun, yn cael ei erlyd yn achos cyfiawnder. Y mae'r person hynny yn wyn i fyd. Cyfanrwydd o fywyd sydd i'w gael yn y gwynfydau. A perthyn i'w gilydd i gyd y maen nhw. A pyr o galon, hefyd i wneud tangnefedd. Mae'r rhai sydd yn tosturio i fod yn addwyn ac i ofidio ac i alaru am y byd yr ydyn ni yn byw ynddo fo ac i wneud rhywbeth am y peth nhw. Nagwedd meddwl, nagwedd calon, yn weithred ymarferol hefyd. Felly, gyda'r sôn yna am y bywyd gwynfydedig, am y dyhead yma am heddwch, dyn ni'n meddwl beth sy'n bod ar yn byd ni. Dyn ni'n gwybod, dydyn? Dyn ni'n gwybod yn calonau bod yna rhywbeth mawr yn bod ar yn byd ni. Beth sy'n rhwystro heddwch rhag digwydd? Beth sydd wedi'i roed yn spannar fawr yn yr olwyn, yn y sbocs, yn ei chanol hi, ac yma yn rhwystro'i cherddediad hi ymlaen. Pechod sydd yno ni, pechod sydd yn y byd, ac yn y dyddiau hyn sydd ohoni. Ydy pobl ddim yn licio clywed am y pechod yna. Clywed bod yna fai arno ni yn hunain. Clywed bod ni'na wedi gwneud llanast, a bod o'n perthyn i'w gilydd y llanast dyn ni'n ei wneud ar yn bywydau'n hunain, y llanast dyn ni'n ei wneud ar yn byd hefyd, a bod gennym ni le i fod yn edifeiriol, lle i geisio maddeuant am y pethau, am y llanast na dyn ni wedi wneud. Unigol, car y cyd, ac fel cymdeithas hefyd. Pobl yn gofyn weithiau ddylen ni ymddiheuro am rhywbeth dyn ni ddim wedi bod yr rhan ohono fo. Wel, dyn ni'n edrych ar effeithiau newid hinsawdd o'n cwmpas. Effeithiau rhyfeloedd o'n cwmpas ni hefyd. Ac
Ac yn meddwl, mewn dwyster, mae gennym ni ran yn y pethau yma i gyd. Mi ddylen ni fod yn barod iawn i edifarhau am yn rhan ni ynddyn nhw. Bob un ohono ni, corporately hefo'n gilydd. Lle bynnag y mae pechod yn llechu, a mae o yn effeithio ar eraill oherwydd bod o'n mynnu dyrchafu'r hunan, dydy? Yn mynnu gosod y fi fawr yna yn ganolog, yn hytrach, na ceisio lles eraill o'n cwmpas ni, ac eisio troedio'n ysgafn, ac yn wyn yn y byd yr ydyn ni'n byw ac yn rhan ohono fo. Mi welwch chi lun o effaith newid hinsawdd yn ôl fel da ni'n ei weld yn ddiweddar iawn yn Pakistan os oes gynsio lun yn y fan yna llifogydd enbyd sydd wedi effeithio cymaint o gannoedd o filoedd o bobl. Y tymheredd mor uchel yno, 47 gradd Celsius yn uwch mewn rhannau o'r India. Mae'n lefydd yn y byd ni sydd yn mynd yn ddiffeithwch na all bobl, mae'n beryglus i fyw yno bellach oherwydd effaith newid yr hinsawdd. Dŵr yn sychu. A ni wedi profi hynny. Ac mae'r byd i gyd wedi profi haf enbyd rwsyd yn ei sychder ac yn ei effaith yr haf yma yn yr hemisffer ninau beth bynnag. Ynysoedd yn diflannu yn môr y de. Prinder dŵr, poblogaethau yn gorfod symud. Dŵr yn achosi, neu prinder dŵr yn achosi rhyfel. A beth ydyn ni'n neud am y peth? Dyn ni'n edifarhau, dyn ni'n deud sori, dyn ni'n gweddio dipyn bach cletach. Mae angen edifeirwch yn sicr. Mae angen gweithredu ac mae angen penderfyniad ac mae angen gweithredu yn ogystal. Mwyn y dyhead yna am heddwch sydd yn ein calonau ni. Pan y mae eraill heb heddwch, rydyn ni'n hefyd, allwn ni'n ddim mwynhau heddwch cyflawn Duw. Y shalom yna, gair hyfryd yna, mae o'n ei fwriadu ar gyfer y byd yn gyfan. A dyn ni'n meddwl am y dyhead yna. Oedd y dyhead yna yng nghalon yr artist ar ei beintio'r llun yna ar wal yn Sydney yn Awstralia. Enw'r artist, ddewch ni gael gweld. Sydd i'w enw fo yn dod i fyny i mi. Sutton, dwi'n meddwl oedd ei enw fo. Ymeiddio dychmygu y bydde milwyr o fyddinoedd sydd yn rhyfela'n erbyn ei gilydd yn gallu bod yn cofleidio i gilydd. Pobl ydyn nhw, pobl ydyn ni i gyd. A dyn ni'n meiddio dychmygu yn ein calonau bod y fath beth yn bosib, ond yn peri tramgwydd, wrth gwrs, oherwydd y dicter ac oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd yno yn Wcrain ar hyn o bryd. Oherwydd bod y casineb eithafol sydd yno oherwydd beth sydd wedi cael ei wneud iddyn nhw, bod nhw wedi ymosod arnyn nhw yno. Ac medde'r gymdeithas yma am heddwch byd-eang, the world beyond war, sydd yn ceisio gosod y darlun yma mewn llefydd gwahanol a llefydd o ddylanwad drwy'n bwyd byd ni. Yn safle'r Cenhedloedd Unedig ac yn Washington ac mewn llefydd eraill yma llywodraethau'n cyfarfod. Nid tramgwyddo neb i wein nod, medden nhw.
Credwn y gall pobl, hyd yn oed yn nyfnder anobaith, dicter a dial, bod weithiau yn gallu dychmygu ffordd well. Rydyn ni'n ymwybodol, mae ceisio lladd ei gelynion mae milwyr, nid eu cofleidio. Rydym yn ymwybodol bod pob ochr yn credu bod yr holl ddrwg yn cael ei gyflawni gan yr ochr arall. Rydym yn ymwybodol bod pob ochr yn credu bod breuddwyd neu buddigoliaeth lwyr ar ddod. Ond credwn bod yn rhaid i ryfeloedd ddod i ben trwy wneud heddwch. Agorau po gyntaf y gall hynny ddigwydd. Credwn bod cymod yn rhywbeth i'w geisio. Ei bod yn drasig cael ein hunain mewn byd, lle mae hyd yn oed darlunio hynny yn cael ei weld nid yn unig yn anhebygol, ond rhywfodd neu gilydd yn dramgwydd i bobl. Mae gwneud heddwch yn waith anodd. A dyn ni'n gweld hynny, fod yn ôl fel y mae pobl yn ymateb i ddarlun fel yna, i'r syniad amdano fo. Pobl wedi'w tramgwyddo. Pobl wedi'w effeithio gan ryfel. Pobl yn dymuno dial, dymuno dal gafel yn ei dicter. Ac un o'r cymeriadau hynny, bu o'n rhan, oedd yn ar flaen y llwyfan pan oeddwn i'n tyfu fyny yn hogyn ifanc, oedd Mikhail Gorbachev. Bu o farw ddiwedd Awst. Gladdwyd ar y trydydd o Fedi. A rhywfaint neu gilydd, oherwydd bod wedi digwydd yn ystod mis Awst, i pethau mis Awst ddim yn cael llawer o sylw. Oherwydd bod hi'n ryfel yn rhwng Wcrain a Rwsia. Chafodd o ddim angladd sifil neu state felly, wladwriaeth. Elfennau o angladd gwladwriaethol gafodd o. Neu roddwyd i archyntau i orffwys i bobl gael pasio heibio iddo fo. Ac bod pobl yn rhoi y bai arno fo am ddadfeiliad ac am ddiffyg gryn yr weriniaeth Sofietaidd ar y pryd, a'r hyn sydd ers hynny wedi effeithio arni hi. Mi ddoth yna filoedd ar filoedd o bobl yno i dalu eu teyrnged iddo fo. Mi fydde rhoi angladd wladwriaethol iddo fo, wrth gwrs, wedi golygu bod arlywydd presennol Rwsia wedi gorfod bod yno ei hun. Daeth o ddim. Wedi golygu y bydde'r rhaid gwahodd arweinwyr gwledydd eraill i gydnabod hwn, oedd wedi dod ar rhyfel oer, wedi bod ynglyn â dod ar rhyfel oer i ben. Bython nhw ddim yno. Ni rhy anghyfleus i gofio am heddwch yng nghanol rhyfel. A dyn ni yn cofio'i gyfraniad o bryd hynny. Y geiriau mawr, yn cofio nhw? Perestroika a glasnost, newid ac agwedd agored felly. Pobl yn yr Almaen wedi peintio ar wal eto yn y fan honno. Diolch i Gorbi. Bod y wal yna, y mur yna, oedden ni'r rhannu nhw'n yr Almaen wedi dod i lawr. Be oedd yn gyrru Gorbachev? Dwi'm yn gwybod. Dwi'm yn nabod o. Mae dim ond un clen oedd o. Dyn oedd yn nabod i amseroedd yn dydi, yn doedd, ac yn gwybod be oedd ei angen yng nghanol yr amser yna. Fel yr oedd Nelson Mandela hefyd yn gwybod be oedd ei angen yn ei amser a'i gyfnod ynte hefyd. Be oedd wedi digwydd? Petai arweinwyr eraill wedi bod yno, oedd yn mynnu dal gafel mewn dicter a dial, yn hytrach na newid a maddeuant a gollwng gafel yn y pethau hynny.
Swn i ond mentro meddwl bod na dyhead yn ei galw nhw. Dwi'n gwybod, fel ydym ni gyd yn gwybod, mae heddwch ydy'r ffordd honno rydym ni'n cael eich creu ar ei chyfer. Go sôn am dramgwydd, go sôn am mor anodd ydy i wneud heddwch, a chymaint o waith ydy i wneud heddwch. Da ni'n cofio am dywysog heddwch. Ni'n cofio am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dathlu yr heddwch y mae o wedi wneud trwy ac yn ei gorff ei hun. Mae'n adnodau yn y fan yna, dwi'n meddwl, Gwenith, o llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac adnodau sydd yn sôn am yr tramgwydd go iawn. A nid cael yn tramgwyddo dylen ni gan y posibilrwydd o heddwch. Oherwydd mae Iesu wedi cymryd ei dramgwyddo ei hun drosto ni. Mae wedi cymryd y tramgwydd eithaf ar yn rhan ninne wrth gael ei groeshoelio. Eithir na ni pregethu'r ydyn Grist wedi ei groeshoelio yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedlaeth. Trwy'r groes honno, mae Duw yn dewis gwneud heddwch efo'r byd ac achub y byd. Gallu a doethineb Duw ydy hi mewn byd sydd yn cymryd i dramgwyddo, mewn byd sydd ar rhywbeth mawr o'i le, mewn byd sydd angen i achub, angen i faddau, ac angen i gymodi efo'i gilydd. Iesu'n gwneud hynny, trwy ac yn ei gorff ei hun. Pris ein heddwch ni oedd arno ef. Gwneud heddwch, gwneud y gwaith anodd yna, yn mae Iesu yn ei wneud wrth fynd i'r groes, wrth ddod ein plith ni. Wrth bentro'n cymodi ni'n yn galw ni'n fod yn blant i Dduw. Yn gwneud ni'n dderbyniol ger bron Duw ei dad. Mabwysiadu i'w deulu ac i'w deyrnas ef ei hun. Gwneud ni'n hefyd i fod yn dangnefeddwyr yn ei enw. Da ni'n dathlu y tramgwydd. Ni'n cofio'r tramgwydd, da ni'n mawrygu y tramgwydd yna. Gymerodd Iesu ei hun yn lle ni. Yn y rai, fel mae'r adnod yn sôn, mi gymran nhw i tramgwyddo gan y groes. Dyna'r unig beth dyle fod yn tramgwyddo yn y neges ni'n wrth i ni rannu am y cymod yma mae Iesu wedi wneud, wrth i ni weld beth ydy sail yn dyhead ni'n am heddwch ac am gymod yn y byd. Eisiau dal gafel yn y dyhead yn does. Mae yna i bwrpas, mae yna i'n hysbrydoli ni, mae yna i'n cyfeirio ni at y cymod sydd i'w gael yn Iesu Grist. Rhyngom ni a Duw, cymod tragwyddol yna, sydd yn dechrau yn nghalon ni, ac sydd i ddod ar byd i'w le, wrth i deyrnas Dduw gael ei sefydlu yma yn yn plith ni. Lle welwn ni hi'n dod yn llawn, ond fe welwn ni gip arni hi, ac fe welwn ni ffosibilrwydd hi, ac fe weithio ni tuag at gyflawni yr posibilrwydd yna. Yn mhob dim, yn yn agweddau tuag at eraill o'n cwmpas, tuag at bobl sydd yn gyrru ar y ffordd efo ni. Bod ni ddim yn digio tuag atyn nhw. Dros bobl sydd yn gwthio yn y ciws hefo ni. Dros bobl sydd yn deud pethau gwirion wrthon ni. Dros bobl na dydyn ni ddim yn hoffi'r ffordd yma nhw yn ymddwyn.
dros bobl sydd yn gas hefo ni, dros wledydd eraill ac arweinwyr eraill sydd yn tramgwyddo ni, dros sefyllfaoedd yn ein byd ni, ydyn ni'n gofidio ac yn ysgwyd i'n pennau wrth i gweld nhw. Dros bobl sydd yn dioddef yn ein byd ni, yr angyfiawnder yr ydyn ni'n wedi bod yn gymaint rhan ohono fo. Mae'r dyhead yna am heddwch yn calonau ni, yn dangos yr rheini i ni, ac yn gwneud ni'n hefyd gobeithio i fod yn dangnefeddwyr yn weithredwyr heddwch mwyn Iesu Grist. Amen. Mi gawn ni air o weddi. Mae Robin am ddod i rannu gweddi o gyffes. Ac i ni gloi gydag emyn wedi hynny. Diolch Robin. Gweddi o gyffes. Duw sanctaidd, weithiau wrth i ni edrych ar y byd o'n gwmpas, rydyn ni'n sylweddoli faint mor bell rydym ni oddi wrth y deyrnas di o heddwch. Maddau ni pan anghofiwn i ti ein galw i fod yn dangnefeddwyr, weithredwyr heddwch. Arglwydd maddau. Pan ydyn ni wedi troi y ffordd ac yn anwybyddu cryf y dioddefwyr. Arglwydd maddau. Maddau i Grist. Pan ydyn ni wedi cerdded y llwybr hawdd ac heb droedio'r llwybr heddwch. Arglwydd maddau. Maddau i Grist. Bydded i ni fod yn sicr o faddeuant Duw, a bod yn faddeiggar at eraill am ni ein hunain. Pan fyddwn yn ceisio maddeuant yn ostynedig, gallwn glywed geiriau grasol Iesu, maddeuwyd dy bechodau. Amen. Diolch. Gawn ni orffan trwy ganu yr emyn 844. Efengil tangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobloedd eithlewyr chi gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd o dynion bob oes. Sancteiddier y ddeier gan ysbryd y neb, boed Iesu yn frenin a neb ond efe. Y tywysogaethau mewn hedd wrth ei draed, a phawb yn ddiogel dan arwydd ei waed. Efengil tangnefedd dros rhago tynawr, a doed dy gyfiawnder o'r nefoedd i lawr. Fel na bydd o mwyach na dial na ffoi, na chariad a tryfel, ond rhyfel yr oed. 844.
adael felly. Gyda'n gilydd fel pobl ddiw, fe byddwn yn ceisio ffordd heddwch ac yn ei dilyn. Trawn oddi wrth falchder a difrawnder, oddi wrth ddicter a gormodedd, oddi wrth faristra am gyfoeth, oddi wrth eiddigedd ac anobaith. Awn ni ganlyn y gŵr di-drais, Iesu o Nazareth, ac i geisio patrwm o fyw, sy'n dod o geisio ei deyrnas ef, yna ar hyn o bryd ar ein ddiau. Ac wrth i ni fynd, o'r gilydd, bydded i ddiw y tad, mab a'r ysbryd glân, ein bendithio nawr a hyd byth. Amen.